Bora Bora. Moorea. Pattiki. Takuukkutu. Napuka. Takaroa. Pattiki. J'ai eu deux rêves d'enfant et je les ai réalisés tous les deux. Meeraallunga marlunnik takorluugaqartarpunga. Taakkulu marluk puiusunngortissimavakka. Siullermik imarpissuarmi Stillehavimi qeqertannguami najugaqarlunga ullumilu tassaniippunga. Aappassaani eskimuut Issittormiut naapereerakka, tassanilu oqaluttualiaq aallartippoq. Aputsiaq, le petit flocon de neige. Il s'appelait Aputsiaq, le petit flocon de neige. Il était rond, doré et beau. Bien au chaud dans le dos de sa mère, il dormait. Au réveil, il souriait, tout frais comme un petit flocon, et dans le fond de ses yeux noirs, des étoiles brillaient. Jamais il ne pleurait, tout juste s'il réclamait à boire. Il tétait les yeux fermés et, du bout de ses doigts, caressait le cou de sa mère. Quand il avait bien bu et que son ventre rond chantait de bien-être, il jouait. Il tirait les moustaches des phoques que son père ramenait de la chasse, ou tendait ses mains vers la flamme de la lampe. Puis il s'endormait, souriant aux anges, aux anges esquimaux, naturellement. Je me demande quelle serait ma réaction. Qanormi pissagaluarnerpunga ullumikkut Victor inuusuttoq naapikkaluarukku. 1920 missaaniinninnut uteriarsinnaagaluarumatoq takussaananga nukappiararlu ungasianit alaatinaallugu. Que j'étais vers 1920. Il y avait la mansarde. Tassa qaliani ineeraq, 3 gange 2 meteritut angitigisoq, qaliap igalaavata sakkukitsumik iseriattumik qaammarsagaa. Angalaqqaarneraara ilagisariit inissiaannit qaliani ineeqqamukarnera kisimiiffigisartagara sannut. Oqarsinnaavungalu angalasarnikka tamarmik angalaqqaarninnit taassuminnga aallaaveqartut. Sont sortis de celui-là. Quand j'avais 15-16 ans déjà, Naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq ataatanni pujortaasiornermik pilikkilertakkanillu allaasiornermik suliaqarnissara. 15-16-inilli ukioqaliinnarlunga siunissami taamatut inuutissarsiuteqarnissara takorloorsinnaanngilluinnarpara. Qaliap ineerataa qangaruffigisartagara nunap assinganik nivingasoqarpoq, tassa Polynesiami qeqertat aammalu silarsuup issittortai. Qalasersuup avannarliup kujalliullu issittortaasa uannut noqitsisutut innerat soorunami oqaluttualiaannartut inneranik pissuteqarpoq. Taamanili nalulluinnagara tassa etnografimik taaguneqartartoq, tassa inuiaat pissusinik misissuineq. Aalajangersimaninnut iluatsitaarinerit saniatigut pissutaasimavoq eskimooqarfimmi Tunumiit Beringstrædemut soqutiginarluinnartut ilaasa misissuiffigineqarsimannginnerat, tassalu Tunumi Ammassalimmiut. Mikisukasiullunga ataatama aviiseeraataanik illustrationinik taaneqartartunik katersugaanik qajortaasarsimavunga aaqqissuullugit toqqortertakkannik. Taamanilimi silarsuarmi inuiaat assigiinngitsut katersuffigisimavakka, nalulluinnarsimavarali antropologimik inuup sumit aallaaveqarneranik taaneqartartoq. Soorunami soqutigisarisimavara tamannali patsiserpiaanngilaq, imaluunniit aallerumanersuaq. Ilagisariusugummi nuannersumik inuugut angajoqqaarissaarluartuugama. Oqaluttualiarpajassuninguna misigisaqarnissap nutsukkaanga. Taavali umiarsuarmut Buck Robertsimut ilaallunga Illoqqortoormiut aqqusaarlugit Tunumut pivunga. Eskimonut atassuteqaqqaarpiarpunga, erniinnarluinnaq inuiaat pissusinik misissuinermut sussaajunnaavillunga paasiniaajumatsassimavunga. Kalaallit Nunaat suli tummarsimanngilara, takorloortakkakka piviusunngortikkumallugit aallarsimavunga titartaaffissanik assiliivimmillu nassarlunga, eskimuumik ingerlaqateqarlunga. Pied à terre pour la première fois au Groenland, c'était la réalisation d'un rêve que je partais déjà avec carnet de croquis, appareil photo bien entendu, accompagné d'un Groenlandais, d'un Esquimau. La plupart des hommes apprennent à tempérer. Inuit amerlanerit takorloortakkatik nuannaartunarisatillu misilittakkatik aporfissaqarfigisertakkatillu tunngavigalugit allanngortisartarpaat. Inuit uattut ittut taamaatiinnartanngillat, misilittakkat meeraanermik pilersaarutaasunut atorsinnaasuinnaat biilivikkiuttarpaat. Piffissanngorpat inersimasut piginnaassusiat atorlugu takorloortarsimasatik piviusunngortittarpaat. Qalasersuup Kujalliup tungaanut. Qasseriarlunga imminut aperisarpunga: Utoqqaliguma supajunnguinnartussanngorsinnaannginnermaana taamaaliortikkaanga. Qalasersuup Kujallermut ilisimasassarsiorneq. Loin de mépriser la faiblesse. Imaanngilluinnarpoq inuttut sanngiissutsit naalliuutillu sumiginnarumagikka. Kisianniliuna pissaaneqanngitsutut misigisimasunga. Pissaaneerusimasutut ippunga. Minnerunngitsumillu kissatsisimaarpunga meriannguummersutullu misigisimallunga. Meeraanera nuanneraluartoq, assilissatut malersortikka tassaapput sanngiissuseq naalliunnerlu. Taava qaliani inaaqqamut qimaavunga, soorlu kingusinnerusukkut Kalaallit Nunaaliaqqaarnera qimaaneerigigga. Après deux semaines de navigation, on arrive en vue des glaces. Sapaatip-akunnera marluk umiartorsinnarlu Ilulissat takusalerpagut, Wakwar Passilu Ilulissat akunnisiulerpai ilaanni siniallavittarlugit. Dans la brume apparaissent les premiers. Iserissamit nanoq siulleq takkuppoq. Nannup piaqqaminik marlunnik malitsillit umiarsuaq soqutiginngilluinnartutut ippaa. Ilulissat ilai 100 meteritut portutigipput, taamaattumillu 1000 meter angullugu itsineqassapput. Mais en définitive, Qanorluunniimmi ikkaluarpat imaappoq Polynesiamiugaluarunik eskimuujugaluarulluunniit inuupput, tassalu taakku soqutigisakka. Kingumut qiviarlunga itisileriguma marlunnik soqutiginartunik takusassaqarfigaakka. Kalaallit Nunaniikkaluaruma Polynesiamiikkaluarumaluunniit ilisarnaquteqartippakka sumiissuersiullaqqissorsuunerannik. Taassumalu saniatigut taamanikkut eqqarsaatigisimanngitsoq inuiannguit pilluarlutik inuusut misissuiffiginissaannik ujarlerninni tamatuminnga nassarfigisimavakka. Très probablement, mais je ne le savais pas non plus, la recherche de l'étude de populations heureuses. Les premiers Esquimaux viennent vers nous. Eskimuut naaperiaasut siulliit takkupput. Ilannguat qajaanit niutinnagu qaqipparput. Tuaviinnaq naalakkersuisarfimmukarpoq kalaallisullu oqaluttorujussuulluni. Oqaaseq ataaserluunniit paasinngilarput. Ivani, le plus sauvage des Ivanilu tassa eskimuut uummaarinnersaat ukiumut ataasiarluni niuerniarluni takkuttartoq. Peqqittaava qilertikitsuararsuaq taamaattumillu kusanaannersaasoq, kusanassuseq qilertip angissusiata aalajangertarmagu. Inata tupat pujortaaminut immiussaminik masatsertarpai kingornatigullu sukuluaralugit mamarsaatiginniassagamigit. Taamaalilluta inuiannguit misissuiffiginerat ulloq siulleq aallartereerparput, eskimuut taakkualu periaasiat alaatsinaalerpagut. Ukioq siulleq kisimiinngilanga, sisamaagattami, uanga kisima inuiaat pissusiinik misissuineq ingerlappara, kisarnillu inuit sumit aallaaveqarnerat sammivaa. Ukioq ataaseq qaangiuttoq suliama qalliinnarsiorpallaarnerat malugilerpara. Tamatumunngalu patsiserpiaavoq oqaatsit iluamik atorsinnaasimannginnakkit. Oqalulaartarpunga tassa kisimi. Tamanna eqqarsaatigilluarsimanngilara. Taamaattumik aalajangerpunga ukiaqqinniarlunga. Naammattumik eartaateqarpunga. Qaqorteqqasumanngit eartallu 1000 kilo suli nerisassaatigigakka. Naammapput pinialuttassaagalumi. Jacques Rivelli katersugaasivimmi pisortaasup anaanamalu nalunaarsuarfigaannga angerlaqqullunga. Naluara sooq angerlarpunga ataataga napparsimammat. Inuilli taakku uterfigaakka eskimot akornanni taakkutut inuuniarlunga. Ilaqutaasutut akulerunniarpunga najunnerup puigorniassammassuk. Tassalu pimoorutivillugu tamakkivillugu asannilerfigalugu inuiaat pissusinik misissuiniarpunga. Isumaqarpungami ima tiguartisimatigissallunga soorlu niviarsiamut kusanartumut asannilersimasunga, taamatorluinnarlu pisoqarpoq. Il faut être tellement pris par ça, aussi pris que par le fait d'être amoureux d'une jolie fille. Et c'est exactement ce qui m'est arrivé. J'ai vécu comme un Esquimau parmi les Esquimaux. Qaammatit 14 eskimuutut taakku akornanni inooqataavunga. Ilaqutariittut taakkunatut avammut atassuteqanngivillunga. Aanalu Tuumitti ukiut arlallit inooqatigisara. Aakulu assilissat taamanikkut assilisakka, tassa ukiut 50-it sinnitsiarlugit qaangiupput. Aana illorput. Sanagipput. Issunuk ujaqqanillu qarmagaavoq. Pukkitsuuvoq. Itisilerluagaassumiillunili. Una tassa kangerluup anginngitsup nunataa kusanartorsuaq. Tassani nunassippugut. Takusinnaaviuk illerput igalaavalu? Aasami. Tu vois, ça c'est notre maison, ça c'est la fenêtre où j'étais. Alors, cette maison avait Illu 8 gange 6 meteritut angissuseqarpoq. 50 kvadratmeterimit minnerusumi eskimuut 25 uangalu najugaqarpugut. Taamani ilaatigullumi suli ullumikkut eskimuut illuini illeq pingaarnersaavoq. Illumi tassani ilagisariit sanileriiaarlutik inooqatigiipput. Illermi tassani ilagisariit tallimat arfinillit ataatsimoorlutik inooqatigiipput. Illeq puisit amiinik qaaqarpoq. Puisillu amiinik 20 centimeteritut portutigisuni qilaamut allunaanik aalajangikkanik ilagisariikkuutaat akunnequteqarput. Uangali akimi igalaat killinganni ineqarpunga. Taannalu aappaqanngitsut tikeraanullu inigitinneqartarpoq. Periaasitoqqat ataqqiniarneqartussaapput. Taamaattumillu Tumittiaq uangalu akimiippugut nukappiararsuaq sanileralugu. Akileraagullu aappaqanngitsut sisamat tallimat nukappiaqqat niviarsiaqqallu. Alors, il fallait bien tout de même garder un semblant de respect des traditions. Et c'est pour ça que Dumidia et moi, nous vivions sur une plateforme et qu'à côté de nous, à côté de moi, il y avait un jeune garçon, et sur l'autre plateforme, il y avait quatre ou cinq célibataires, garçons ou filles. Ah, ça c'est encore autre chose. Aa, aajuna allarluinnaq. Illup tunuani ungasingaatsiartumi tasinnguaq 7-8 graadinik kissassusilik. Meeqqat Tumittiaq uangalu uffarfigisartagarput. Oqarsinnaanngilanga nalunnguartartugut. Immerisarpugut. Nillertarpoq. Je t'assure que 7 ou 8 degrés, c'est pas chaud, hein. Mais en ce qui concerne l'hygiène, Atortussaqartillutik eqqiluisaartuupput. Atortussaaleqisarpulli. Ukiukkut imiliortariaqartarput, tassa aput sikuluunniit aatsillugu. Taamaaliornermut ikummatissaqartussaapput puisip orsuanik allanilluunniit. Pilaarnartuuvoq, qaqorsaateqanngillat. Uanga qaqorsaatinik kiilukkaarlugit nassarsimavunga ajornartorsiornannginnerulersitsisunik. Qaqorsaammut taarsiullugu allamik atortussaqarput. Tassa iteroq, minguersaat, eqquinerlunneq tamakkerluinnarniarlugulusooq. Iteruusivik tamarmik quttarfigisaat illermi ataani niaqquma aterpiaaniippoq. Ilaanni unnuami itertarpunga quiartortoqartoq. Iteroq tassaavoq tamarmik eqqiluisaarutigisartagaat. Qaqorsaataarukkaangatta Tumittiaq iteqqumi qulittarpoq. Avec ça que les uns et les autres se nettoyaient. Dumidia, quand elle se lavait les cheveux, se lavait les cheveux quand nous n'avons plus eu de savon, avec ça. Quand c'est en été que le jour dure Aasami taarsissaaraangat sumi tamaani qaqugukkulluunniit sinittarput. Silami ujaqqat qaarsulluunniit akornanni. Siallerpat nittaappat qiianarpalluunniit iserlutik. Aasamimi siallertarpoq. Maleruagassaqanngillat ataaseq eqqaassanngikkaanni, tassa puisimik angusoqarsimanera. Puisip neqaa inuussutissat pingaarnersaraat puisittoqarpat neqaa qalariartoq isaasarput neqiminermik orsuminermillu nerisassaminnik nassarlutik. Orsoq soorlu tassa punnaq. Taakkununngalumi punnertut ippoq nerisarisaramikku. Et on le mange. Aana assiliatsialassuaq, tassa tippuaraq qulinik ukiulik. Illup saani silami sinittarpoq, illup ilua kiagisaramiuk. Ajugaaniarnerup ilumoortortavia uannut ersertutut ittoq, tassa nunami maani toqumik naammattuuineq. Alloriarneq tassaaratarsinnaavoq kingullerpaaq. Maani aallaat aqerlorluunniit sungiusaatigiinnarlugit atugassaanngillat, inuuniarnermik pinngitsoorneqarsinnaannginnamik. Piniarnerup ajugaaniunnertut ittumik pissanganartua atorfissaqanngilaq. Angutip kialluunniit attortiasup mamaatsoornermik misigiffigisarmagu. Tamannali imaaliallaannaq taarserneqartarpoq naammagisimaarluinnarnermik, tassalu qimmikka saluttuunngitsut meqqorissullu qungujulasutut ittut takulerukkit siutitik tunummut saatillugit aggersunga utaqqigaannga. Aammaliuna angutitut misigisimalersartunga arnarsiama Karap puisittamik neqiliukkaminik ilagisagut agguaaffigisinnarlugit uanga niaqqumik qimerluminermik erlivinminermilluunniit isaassivigigaanganga. Eskimuut inuiaqatigiittut ilusiliinerminnut tunngavigisaat tassaavoq ataatsimoorussineq. Atorluarneqarsimaqisoq, soorlu nerisassaateqartoqarpat aamma allat nerisassaqassapput. Ullut marlussunnguit tikinnerma kingorna tamanna arnami takussussaqarfigisimavara. Uia Vittu, uattut Victor, piniarluni tikinngitsoorsimavoq. Marlunnik qitornaqarpoq. Illunnguaminut 3,4 meteritut angitigisumut isersimavoq. Iigaalu saallugu innakarsimalluni. Qaammatit sisamat qaangiuttut nunaqarfik uterfigigakku suli tassaniippoq. Inimi qimassimanngilaa. Illunnguup ilua soorlu qaarusussuaq erngup kuserusaarnerata tuugaasalersorsimasaa. Meeqqat atisarlupput saluttuunatilli nuannaarpasillutillu. Arnarlu suli uumavoq nerisassaanik aggiussiffigisarsimagamikku. Mais parfaitement nourri, heureux, semblait-il, et cette femme était là, toujours vivante, car on lui avait apporté à manger. Je m'étais enrichi au contact de mes amis. Eskimuuniinnera pissarsiffigisimavara. Ikinngutima eskimuut ilagineratigut eqqarsarneq ilikkarsimavara. Misissuinerup nuannaarnartua paasisaqarnikkut nutaaliorsinnaanikkullu nassaarisimavara. Ullut tamaasa paasilluarnerujartorpakka, paasilluarnerunerata asanninnerulersippaanga. Unnukkut suliarisartakkakka allattuinerit inuiaallu pissusiinik nalunaarsuinerit tuusintillu qassiunersut naluara. Ullut tamaasa piniartutut piniaqataasarpunga. Eskimuut illoqatigaakka, kisianni illup tunuani 2 gange 2 meteritut angitigisumik illuaraliorpunga. Meeqqanik qimmiaqqanillu malersorteqarnanga eqqissillunga allattuinialeraangama tassunnartarpunga. Il y a quelques années, Paul-Émile Victor, que je connaissais bien, Ukiut qassit qaangiupput Paul-Émile Victor sivisuumik ilisarisimasama franskit Issittumut ilisimasornissaanut ilaasussanngortissimammanga. Allattukkani nassaareqqammersimagamigit ukiut 50-it matuma siorna allattorsimasani. Taakkuninnga naqiterisitsisussanngortippaanga suleqatigiissaagullumi. Ullorsiutini allattukkanilu poortat 12 uannut tunniuppai oqarlunilu: Ak, uku qanoq pissavagut? Allattukkat sumut tunnganera ataatsimoortiterlugit aaqqissuussat saniatigut Victor ullut tamaasa qimmimini angalaqatiminilu maluginiakkaminik allattuisarsimavoq. Alors, c'est amusant parce que Paul-Émile Victor a été... Quianartortaraa Paul-Émile Victor illoqataasa alaatsinaattarsimammassuk. Taanna titartuisoq allattuisorlu titartartarsimavaat soorlu inuiaat pissusinik misissuisut pisartut. Tassalu kalaallit franskip ukiinerani inuttut pissusilersorneranik nalunaarsugaat. Atortussat uumassusillit. Kalaallit ulluinnarni inuunerannik Paul-Émile Victorillu kalaallit akornanni inuuneranik oqaluttuartut. Soorlu qanoq puisi agguartaraat, ulluinnarni pisartut, inunngorneq toqulu ilanngullugit. La façon dont on partage le phoque, dont on partage tous les événements de la vie quotidienne, y compris une naissance et un décès. Tassani najugaqavissut qaannanik umianillu aggerlutik pulaartarpaatigut uagut eqqumiikajaat sanaartukkagullu takusarlugit. Les enfants qui ne commencent à avoir Meeqqat arfineq-marlunnik ukioqarlutik qajartaartarput. Ujaqqanik qajasiortarput inersimasullu pisarneratut unaariaqattaartarlutik. Aajuku inuiannik misissuisup nalunaarsuarisimasai eqqoqqissaartut. Puigussanngilarput sumiilluni suliarisimagai. Illumi inuit 25 qimmillu akornanni isaqattaarfioqisumi. Aajukulu suliai ukiut 50 qaangiunneranni uagutsinnut tunniunneqartut. Tallip aalariartarnera qiteritiltarsimavaa annikitsuaqqat pisariaqanngitsut paatsiveerussaaginnartussat ilanngunnagit. Pingaartissimavaa piniartoq qanoq ililluni unaariartarnera unaani tiguguniuk ueqattaarumanani aalariaasii unaariaruni kinngusoorumanani periaasilersortarnera. Tamakkuuppullu atuakkamiittut. Cette même séquence dans le livre. Voilà, c'est presque comme un film. Soorlumi tassa filmerluni. Alors nous allons parler, bien entendu, de Atuagaq Madame Robert Lamblin suleqatigalugu allassimasat puisi kulturi eqqartussavarput. Periartaatsit atortullu nunaqarfimmi inooqataaninni peqqissaarullugit misissorsimasatit allaaserisimasatillu eqqartulerutsigit atuakkamiittut ikiortiginiassagatsigit. Qaannamik misissuataarisimanerit maluginiarsimavara. Titartakkatit kusanarluinnarsimapput, soorlu una pitsaaqqeriarfissaqanngilaq. Titartakkami ataatsimi annikitsualuit tulleriiaartut tunngorlugit nalunaaqutsersimavatit. Normu 9 taalu taqarortoq. Sumut iluaqutaava? Puisi tappissorsuunngilaq kisiannili naamallaqqeqaaq tutsarillunilu. Imaassangatittarpara qanilliartortoq sikuminiutittaraa. Taalu taqarortup qajaq toqqorsimasarmagu. Angallat alla uterfigeriartigu. Umiaq, ilagisariit umiaat. Ilissi ilagisassinni taamaattut qassiuppat? Ataaseq atorneqassaangiassimavoq pisoqaavallaaqimmat. Alla taanna pingaarnersaavoq Kristiaap umiaa. Annersaallunilu pitsaanerpaasoq. Tassungalu pissutaavoq Kristiaat piniarluarnerpaajummat. Uku katinnerit tupinnaannarput. Pisariaqartitsinermut naleqqulluinnartut. Taakku titartarsinnaanerinut pissutaasituaavoq titartaanermik ilinniarsimagama. Piniartoq piniarsinnaaginnartanngilaq aamma nammineerluni atortussani sanasarpai. Tamaasa. Suut tamaasa sanasarpai. Qaannap qisuttaanut allaat. Oqarpunga qisuttai. Tassami arnat amertarpaat, mersortarpaat. Angutip ikiortarpai. Suliaat alaatsinaallugu ammillu tasitsartarlugit. Una tassa puisip pilannera. Unami savik tassa ulu, arnat saviat. Arnat puisi pilattarpaat ameerlugulu. Taamaattumik pilannermut naleqqussakkamik saveqarput. Allaalaartumillu atortarlugu. Aana ulu. Agguissutaasartoq qapiassutaasarlunilu. Ululersornerit tamarmik immikkut taaguuteqarput. Tandis que le couteau des hommes Angutit saviat uagut savitsinnut assingusoq pingaartumik qisunnik, saanernik assigisaannillu sanaalunnermat atorneqartarpoq. Tamarmik amerlasuunik atortoqarpat? Illumi pinerrarissortalimmi sannarissortalimmilu ilagisariit pigissaartuusarput atortorissaarlutik atisarissaarlutillu. Suna tupinnartutut taasinnaaviuk? Eskimomininnguit ukiut tuusintillit sinnerlugit inuuniarsinnaanerat avammut atassuteqanngilluinnarlutik kimmut sermersuarmit avammullu sikorsuarnik aasaanerani akunnermut 5 kilometer angullugu sukkassuseqarlutik kattusimallutik ingerlaartartunik ungusaallutik. Atortussat pinngortitarsuup tunniussinnaasai ingasagisassaanngikkaluartut inuttullu inuunissamut naleqqutinngitsut atugassarititaasut takorloorsinnaanngisagulluunniit inuuniarfigalugit ineriartorsinnaasimapput. Teknikkikkut kulturikkullu periarfissaqarsimallutik nungutitaannginnissaminnut. Ukiunilu tusindilinnut pilluarlutik inuusinnaanissaminnut. Pisariaqartitaat amerlanngillat. Malugisimaviuk pilluartut? Taamaalluinnarpoq. Illartuaannartuupput, oqaluttuaqattaartarput. Maannali taamaaliorpallaanngillat. Allaalluinnartumik inuuneqalersimapput. Uagullu pisariaqartitarpassuinik nassataqarfigisimavagut naammassisinnaanngisaannik. Taamaattumillu ilittut uattullu iliornissaminnik nalornilersutut misigisimapput. Les cancans des femmes. Unnukkut igat nannup neqani imallit kissartumik isuutserfigititaani arnat sivanerata angutit erinarsornerata meeqqallu pinngornerisa malugilersissimavaannga inuiaat pissusiinik misissuineq tassaanngitsoq timitarsaassartaqanngitsoq. Avaanngunartoq pisariaqanngitsumillu ilisimatusarneq. Akerlianilli oqaluttualiat pissanganarnerpaartarigaat. Tiens, Stéphane, viens voir. Stefan, qaagit, takuuk. Allunaasaarsonneq najunngiliuk. Silarsuarmi sumiluunniit naapitassaavoq. Inuppassuit allunaasaarsonneq nalunngilaat. Eskimuuni Tunumi taamanikkut allunaasaarsonnerit atorneqartut tamaasa katersorsimavakka. Immaqa maannakkut puigorneqartalersimasut. 30 missaanniipput. Aajuku allunaasaarsonnerit nassaareqqissimasakka. Titartarsimavakka. Allunaasaartalerlugillu pappiaramut qeratasuumut ikkussorsimavakka. Aalariarnerit ataasiakkaarlugit titartarsimavigit? Aalariarnerit ataasiakkaarlugit taamatullu allunaasaarsonnerit kiisalu pappiaramut ikkussorlugit. Tamarmik suussussaqartitaapput. Ukiumi unnuttusillaraangat pinnguaatigineqartarput. Nuannarineqaatigaallu meeqqat inersimasullu pinnguaatigisarmatigit. Sanaarlu iluatsilluanngeriaraangat illaatigisaraat sanaassamullu allamut nuullutik. Una tassa kusanarnersaat. Taanna taasarpaat Sakiak. Taava aajuku najungasut Sakiak, Qungasaq, ajornakusoortuuvorli. Misilikkusuppiuk? Aa. Takuat misiliguk takussavat. Ila immaqa saperpara. Imatut aallartittarput. Assak saamerleq taavalu talerperleq. Tikeq ugguuna ammut. Taava una mikileqqannik imaasissavat. Taamatullu illuatungaani. Imaassaaq. Kusanaq. Taava kullunnik uani imaalissavat. Taavalu kiillugu nusussavat. Inussatit ataasiakkaarlugit taamatorluinnaq iliussavatit. Putulik ataatitissavat. Imatut isikkoqassaaq. Suu, ajunngik. Sukattariaqanngilat. Una saanniittoq kiissavat. Taamatut torrallak. Sakiak najungasortalik. Pratiquement, ça y est, tu prends le brin que tu as devant toi avec les dents. Voilà, oh, formidable. Ben voilà, très exactement ça. La cage thoracique avec les côtes et le sternum là, exactement ça. Aga, aga! Ajorputit. Ajorpassaraatit. Pikringiipassaraatit. J'ai joué la comédie, là. Kiinarpalerlutik qanoq pisarnerannik takutitsinerinnaavoq. Tassa kiinarpaat tunumeersut. Isumaqartivinneqanngillat, tassami ukiut 50 qaangiupput tappavaniikkama taamaalereersimapput. Ilimanarpoq pilaqqaarnerani kiinarpaat upperisarsiornermut tunngatinneqarsimagaluartut. Ataatsilluunniit meeqqanut ersisaarutaannaanerat allaasumik nassuiaatissaqartinngilaa. Assigiinngitsuupput ersitsannartut, tassami ersisaarutaapput. Tupassaarineq pinnguaataannaavoq, Ammassalimmiutut Cuba taama taasarpaat. Meeqqat pinnguaatigisarpaat tupassaarineq. Ilaat kiinarsupiluutigaluni ajorputeerluni meeqqat akornannut pissittarpoq, meeqqallu tatamillutik nilliaatigalutik qimarrattarput. Parmi les jeux des enfants, il y a le jeu de jouer à Kopak, c'est-à-dire il y en a un qui fait des tas de grimaces, qui se précipite dans le groupe des enfants, qui eux alors fuient en poussant des hurlements de terreur. Tupilak arferup allerumernanik nassuminermik kigutilissuulluunniit kigutaanik katisigaasarpoq. Ilisiinniaanermit aallaaveqarpoq. Quant à ça, c'est un tupilek. C'est comme ça que ça s'appelle. Aana tupilak, soorlu takusinnaagissi, puisitut aavertulluunniit niaqoqarpoq. Inuttut taleqarpoq, illuani aavertut taleroqarluni. Inuttut niua, illuanilu puisip seeqqua. Illua saaniinnaavoq, illuatungaali taamaannani. Angakkup uumasut mikisut angisuunngorlugit sanasarpai. Aallartittarlugillu toqutsiartortillugit. Tupilak iluatsitsinngikkuni angakkumut utertarpoq, toqoriarlugulu nerisarlugu. Contre le magicien et vient le tuer, le dévorer. Et j'ai eu la chance de pouvoir encore Iluatsitsillunga nunaqarfeeqqami Asimasissumiittumi arnaq utoqqaq tappiitsoq ilisiitsuusoq oqaloqatigisimavara. Tupinnaqaaq. Assamminik uanga tunginnut imaaliorpoq. Uangalu ersiummersorujussuuvunga. Uissuuminaannarpoq tappiitsuugillunilumi. Ullut sisamat tallimat qaangiummata aatsaat oqaluffigisinnaalerpara. Oqalunnissamut piumassuseqanngilaq, paniata taakkunnaqatigaanga. Qaammatit arlallit qaangiuttut uterama kaakatoqaq takuara. Paniatalu oqaluttuuppaanga, oqalussimaneratagooq paatsiveerutitsivissimagaa. Naluara ilumoornersoq. Puiguikkarfigisimaqaarali. Je venais de passer ma troisième année au Groenland. Ukiut nipangasuni Kalaallit Nunaanniinnera naavara. Qaqortumi imaqartuuninnit eskimuunerujussuartut misigisimavunga. Europamit qimaanera paasisassarsiornermit pingaarnerutissimagaluarpara. Uanga nammineq ilama akornanni isiginnaartuinnaasimavunga, ilaanni maajuummarnermik ulikkaartarlunga. Tamanna qimakkumallugu atuakkat qimaaffigisarsimavakka. Ammassalimmili peqataasarsimavunga. Qimaaffissaqarnissara pisariaqartikkunnaarsimavara. Kaattarsimavunga, qiiasarlunga, uunnassimaartarlungaluunniit. Ikinngutima eskimuut ilaginerani tunisineq tunisinnerlu inuunerulersimavara. Kiffaanngissuseqarneq misigisimavara nassaassatuaasoq. Angallammut Frankrigimut utissutissannut atipallappunga. Kingumut qiviarama tumittiat tippullu sanilerillutik umiami issiasut takuakka. Nakkuppaannga uluaannilu qulliit kuupput. Maani nassaarisimasara allanili uilussinnartagara uummatigissuseq taakkunani inuttarsivaara. D'un coup, en entendant la sirène du bateau, Umiarsuup siggartarnerata misigissutsikka itertippai nunagisama tipaanik naamasaqartutut misigilersillunga. Tipit timinnik sajulersitsisut. Orpiit meqqutaasallit, orpikkat, qaqqallu naasunnguisatikkat, qaqqa majuuramik taasakkatta tipai.